tala falafala nei foi tula Samoa o le whaapoponga o tala le tio Polynesia. Ua wala au lia ile pa i o le palemene o Samoa e le fionga i le palemia. Ma Samoa atua e awa i antu le mota Samoa i vaitele i le so. Mo le whaaloalo lona i tūmalo i nganga i whamaunga tolu. Ia fio anga o whangai e sa sina le tui maa opo. Ua tali malo ai le vang wha upawhai al whaatutu le tu Samoa ua tansi le so i le o le fionga i le palemia. O le whaaftai ma le whaaloalo al fale nganga i whamaunga. I le fili ai o le fionga i le whaipule o nganga i whamaunga tolu. E a vea mapale mia o Samoa. Sunga le au le mali tuapula te vau le ua Tea Schmidt. Tala tuli loa e le ai fo ini moli mau le mata upo le tumalo fale alili tasi le naval au i le whaamasinonga o palota ananafi. O moli mau e to lua na mana o ia il whaamasinonga ele i o atu. Ma whaatonu ai nei e le whaamsino le vantu iai o polo inga whaaltula fono e o ane il whaamsinonga i whaatino la moli mau. Mo ma lili nofo vaenga ma whaamotu le tia sei. O le to lua lea, wa umo na whaia la whaamtalanga tusia e langolango ai le tangi e tui loma lan selota la meko. Whaasanga le sui pāle mi o le whaipule fi lia o lona i tūmalo to e lupe po umulinu kuone semo. O moli mau o le to lua o le a whaia iai le whaatau o le whaamsinonga whaatasi ai malaisi moli mau o iluma. O le whaamsinonga le panga tele a lema lana ia fo i whaamunga. Ele oiloa se taimi e toi vala a waile mta upule ai ua pola ia whaatula fonol sa ili ato ila ue to lua ta wailunga. Enisi o tala, ele ngata o le mealofa tupe lua afe tala ai o le tofu lava o le tamaititi malana ato mealofa. O mealofa o kilisimas il company telefoni le tichi Cell Samoa. Mo le sili le fitu se fulu afa fine ma talii mai le pepe e o atu ile se fulu valutu sanga le matu o lo itono le campus of Hope tona i mato. O le pule sili o le tichi Cell Samoa Mr. Carl Visvari. Masui il company na o la tau au mealofa mo whana ule fiafio le salulu o le vaya sonei. Matali alo ia le fiong o le bristene sili ni ulina jang. Mamoli at fo ia il whaaftai ai o le whaamanuia i ngā ruenga whaawau a le tichi Cell Samoa. O le company telefoni le olo ofsosoani le laina vilifua, mo ofsosoani le valu se lau fitu wha, mai se vaenga mana umia, o le tausinga o asa uma, mo whanau i le Campus of Hope. O sili el se fulu tausanga le nei whapaanga whaawau. O le isi paanga le na o tfo i lato whala ai au, i le campus i le vaya sonei, o suisi ni o leo Australia, mai le ofiso Australia le Federal Police o lo o Samoa, Simon Penny ma le whailau tusi i Samoa. O mea lo whai au fi ai tō ninga ta alo soka o lava, ma o loa ese ma le wha aftai ai fo i le maa au o le Australia Federal Police i Samoa. Imagine Signs Samoa. Le polkalame a le ofisa o le malo Amerika le o lo o i Samoa. Na la tō fili mai eita maiti mai a onga ese le atunu. E au fiai ia tamaiti mai le onga a le Robert Louis, tamaiti mai le Colisio Samoa, tamaiti mai le Samoa Victims Jr. Mai isi a onga, o le aunga, o le taimile nei o le tausanga wa onga wo mai e to e te tala ai mawhau o tamaiti. I le whaasa e nisi mamta upu i tonu le tunu e sotanga i me tupu i nuu. Whaata i tainga o tamaiti e le avea i ni a onga, po le asef sosoani a le nuu, o tamaiti e tausa ilini ngā luenga. E le fōu ngā luenga lea le ofiso Amerika i Samoa, o le wano whaatino lo lato wha moe. Ai whaatau nuu lava le whai ungo tau sanga, whaatau i le taape mai lo whanau onga ai u whaatali atu le porkalame le nei. E sili e 5 whanau whaasoam whaamasani le hola le Teen Challenge i lalovaya. Talu mai le tai au, aina whaamuta i le lua i lawa ulia nafi. O mata aupu whaatino, e na o le tuu atu lava, o na ole o kulupu e maa whau po ani me to tia, po awala e fofo e whaafita au le peo na tā uailunga. Matoe o mai tono e whaalau loa la tau tā penanga, o manatu ma mawhauwhaunga po fofo. E to ono le ofai ngā le ofiso Amerika le na pulpul 5 e whaatau nuu la tau misiona lofa i le lumana i o whanau a Samoa. Masanga whtai toi na i tonu lava, le porkalame ma le taimi o malo longo o whanau a onga o le tau sanga. Whai waile fono al palemene ma le manuia i le ansona nafi ma langona ai le saunuanga whai u. O le tausanga i whai ngā mea le palemene, lua o lua 5, mai le fionga le palemia la au le mali e tōpula te vau, ai usi mai le whaafonga i sa vaenga lan saunuanga. O e sere musumusunga le wo mai tai ane. Ono lea, o tātou tū la lata,
i le kirisimasi ma tausaga fo faamamā o tatou loto ae tatou alo fiafia le pepe fou fanau mai o le tofā lenā lea sa matou femusuaʻi ai nei ioga i sui palemia laga ua umana fai le tofā le vaegafaafai o le aso e faatatia ai au lape o mea ia ono le a manu i le atunu ape lea sa matou tala o le atatia ia pisa mo le nuu lau afioga le fogafetalai tae aoaena i le tausaga fou ona toe sema le o setema ae lea aogā na tatou ō e faamanatu o le pepe fou ae tatou ō ma ni manuanuaga ma ni feeseeseaiga a tatou te lē manaomia paua leo le matou tautau le mau faamalulu atu i lau afioga le fogafetalai asoaso atu malu i puega le aga'a e lē malu lo i fale ua e lē malu i fafo ae pe ono fai atu o lē folo ale o ona o mea i alu ai sea Samoa le fai ai ui o lea alilia le tatou faiga malo toe oso le la toe timata le upega ae lē tufaua e iai le tuaso e le tuaso ai sea e lē mo tatou la e mai mo atu pulaga o lalova o le atunu o le faataʻitaʻiga lenei la fai o ia fo lau ai Samoa mo le lumanaʻi fai le loto o le tagata e tuatasi e faafea le atunu e ala lea malilia le tatou vaegafaufai ma le tatou faiga malo tatou fetunai manuao la e tapu ai mai le atunu o le tofā e fetalaʻi e iai le taimi o le atua o me faapea ai ua manatu lenei taeao ma le faafofoga mai e le atunu o le a faasili foe mo le ae tatou tatalo i le atua e fo ai mai le musumusuga lilo e fai foi o le tatou itu ia le ua ave le talosaga leaga o le foi afia mai tupu mai e o le laitu lafo atu inā o feo iai le fautautaga ma le tofāloloto e tausi ai le tatou vanonofo ma le tatou vatapuia auā le lumanaʻi manuia o Samoa le agasolo mai ia faapea leo se tala ia e lau afioga le fogafetalai ma le tatou palemene tatou alo fiafia e talia le pepe fou le kirisimasi ua uluulu ma tafolau le malelega a le afioga i le tupufia ia le famuina talo atu foʻi e matua atu inā le tupu tele pulou na te pulou ai e fa'i o le aganuu a o lou tulaga faakelesiana ia se'i fa'asu'usu'u ma toe papatiso o le tautaita'i ape lea sa matou tala paia ma le maualuga o Samoa i lau tapu ai mai ia tofāmalia e sautou fa'afofoga o a fo'i su'uaga le vatele lau tou mai tau mai ua lē tautamāli ma lē manuia lau tou fa'afofoga mai ma lua veifale lo tou finagalo paia salauta ia tonu petai ia iai lo matou lagona a fealofani taʻitaʻi o le atunu apena foʻi te alofani Samoa Whaaftai foʻi le fionga le fogafetalai le taʻitaʻiga ma ia whaaftai ai le palemene ma usagafono ai tumalo ai o komiti faapalemene ma sauni ai e le sui fogafetalai le talo whaaftai mo galuega le palemene wai umanuia ma faamanuiaga o aso malolo mo Samoa e toe taliu mai ai le palemene i le isi ana feiloaʻiga faamauina i le aso lua se fulo Ianuari lua oluono i le iva i le taeao. Ai o talana, o le nei tula manuia taulmanga, o le nei fo e stofi.